Naosen in akichen ji dinga hiche Huggies hi na. Hiche khatvei ga khat in lang, ateng le hiche hi bongnoi hiche adon ji ding ahin. Ateng le hiche ipi tiu ham ken jong kahe hih in, sehna ga man. Asunga ipi ham powder ho them ahilou le sabun samthao ho them mai in, hiche ho hi khatvei, hiche ho hi athil a iga pe masa pen uve ti chu kaga sei hin tin, ateng le abana hi paisa, sum a in se khom khom leu ipi mi dingin tampi hih jongle eiho boi laitah, genthei hahsat laitah a dinga 1000 2000 jong chu manlu ahitan, mun chom het khah lou lou ahilou le hiche naosen kithopin dinga pan hin la ho jousen hiche tuni a sum hiche 20000 hi, 20000 hi naosen inkote ipe doh tauve ti jong chu iga het cheh ding uva kahin sei hin, hiche iga lah peh uvin lang. Kuki Entertainers and the Kuki. Amasa pen ten hitabang phat hoi phat pha eipe uva hatchungnung pen Pathen chu thangvah in um hen lang. Chutah le tu masanga mi tampi in ina lainatpiu le ina boipiu, ina lungset mama u hiche laiya naosen Baby Hoichamkim tia chomkhat video ahung viral hi jeng chu tuni nikho in Baby Hoichamkim avesui a anungah toh kahung kisuto uvin, chomkhat kihoulimna in nei diu, anu iti hung boi pan ham ahilou le ipi natna ahilou le iti ti hung kipan a, ichan gei hung soh a, achasen anei nei lha khat jouva ipi dammon anei a ahin dalhah jeng ham ti ho geiya jong chu ihin sei diu hin, mi tampin achen achai ihet nom u ahivanga ahelou tampi um diu jeh a tuni nikho a kihung kihoulim diu ahin, hiche ho tampi ngainom um tahtah ahilou, lainat um tahtah hin sei masang un ipi hile kiphonlhahna, self introduction khatvei ga neisah thei ute. Keima hi Hoichamkim dinga anu naonu kahin, kamin chu hile Ninghoithem ahin, masanga chu Kangchup lang L Janglong Phai kho a kana chen u ahin, gal hung um a kona kahung jamdoh uva tua hi Vakot Phai kho muna kakhosa u ahi. Tua chun ama chanchin thu ipi ga het dia lom themkhat chu ihe tauvin, hiche naosen hi tua hi koi in avetsui ham na, khatvei neo khat ga sei. Naosen hi ahung pen lhah a patna, anu hi ahung dammo pai le kei toh tia chu asun jan a kahung kisin hon jing hi. Kipa me. Anu ngai in hoi ta, anu um ta jong le, anu ngai in hoi ta hin vetsui hin tu hin thu tampi sei louvin, anu chu iti a dammo pan a ahilou le iti ti hung kipan anu chungchang thu hi midang dang sanga anu ngah hin aha het jo ahi jeh a chun anu chungchang thu hi ahet kham kham aman abul a pat ahilou le tuni geiya akimanchah dan u le ahung dammo dan ho achen achai chu aman eihin seipeh le kipa um inte. Ka u hatnu, Hoichamkim nu hi, Hoichamkim chunga hi a u numei khat le pasal khat aumin, ka u hi Meitei toh kicheng ahin, 2019 langa chu Meitei toh ana kicheng ahitan, tu chung Meitei gal ahin nei leu chu chunga chu hung jamdoh ahin, anao achate ni, alen teni chu ahin dalhah a Hoichamkim hi avop ma hung jam ahin, ama hi anao nei jouva hapta khat ho chu akisil le in, anop nop ma avah in, khuti jouva patna hi akeng hung chat mo, akeng hung ngoi pana, ol ol a kakaitho uva hi, kakaitho uvin akipat til a chun, mission a hi kana jen uvin. Mi ho in tabanga dammo chu midang jong aumin mission a kijen e ti ho eina seipeh jeh u chun keihon jong mission a kahin jen uvin. Ama hi mission a kapui til uva chun ol ol in kakaitho thei uvin. Avang doctor ho chun lha ni lha thum lut ding ahi e ati uvin. Khuti jouva hi lou a lha khat na ding ahin pe uvin, ani achai a kapui kit u le akhut lang geiya hi achat mo tan chu ahin, akhut lang geiya achat mo ahin doctor pan. Hiche akhut lang geiya achat mo ahitan, ama hi anatna hi alunggel jong sang val, athisan jong hi anei louna kikah a thisan longa hi thiphalou thikang lut ahi e atin. Tia chu X-ray ho, ultrasound ho ima jouse akila in, boipi thei chan ahin kiboipi in, doctor pan akhut lang geiya atoh kha phat na hi, phat sot lut ding ahi e, lha nga lha gup lut ding ahi e. Ahin hugia an toh kha le vang boi thei ahi atin. Chujouva hin ajun thah hong aboi jeh chun pipe ho gamtin ahin tohpeh uvin. In langa kahung kile kit uvin, Vekot phai a kona kakigal chen u ahin. Khuti jouva hi khatvei hi anat chu kan lou, lou neh ho jong aphatchom lou jeh a chun southam ho koma kapui kit uvin, amahon jong tichun lou ho ahin bolpeh kit uvin. Ahivang ka u chu photlot lou a tia chu anatna jong chu achin chet jong ti thei umlou, doctor ho chun thisan anei lou, alunggel jong sangval thisan asan lutna dinga chu akang lut kha ahi atiuvin chu. Keiho het dan a tia chu ahi jing. Chuchu, nahung jam uva chu na. Langa Kangchup langa kona nahung jam uva chu, thakhat na nahung jam ham ahilou le, atum tum a nahung jam ham, ama Meitei lah a um ahi na chu na, ahung jam dan jong chu neokhat gasei. Tarik 3, May tarik 3 ni a chu keiho hi, kanaote, ka uchate ho toh, tua Hoichamkim a unu jong hi ka umpi uvin exam lai ahin. Keiho hi matah tah imu te kahiuvin, chuni lah hi pung 9 lang gei kanaoten lekha helou jeh chun chapang nga hi kaboipi jeh hin amaho lekha kasim uvin. Hitichun news jong chu akive in Lamka lang boi dan ho gamtin jong akimu soh kei jin, ahivang keiho chun hiti behseh a chu na gal hung um intin kijam inte ti jong kagel lou u ahi. Ahile jan a hi gari ging ging jing. Chapang ho insunga lekha kasimsah a kapa hin, mi hi gave ta dinge, mi eu met mut jing e gal langa kho atin agavet le mi kakho mi ho hi ana kitol tol jing u chu ana jam u. Goljang lang Seibung lang ho hin ana jam uvin keiho in koi kho hephalou a na lekha kana sim u, kana um u ahile. Kapa hin mi ajam jam jing e atin ken, ipi dinga kijam ding ham o, gal um a ithi jongle in muna kithi hih ta kati le. Kamounu jong chu chulai tah chu anao vop lai tah ana ama jong chu deu lou. Ithi leu in muna ithi diu ahi atin keini chu kachuti pan lhon jing le. Ka u, ka phone le tua Hoichamkim nu hin khong ahet phah lou ahi amaho jong hin gal um lam imacha hepha lou. Ahi keini o ahi tuni lha hi nachanu Lamnunnem na Thoibi ama hi. Nangho koma tuni lha geisah utin jing teng le exam ding jong ahi kit in, vai teng le hung tou kit nante kati in ahi. Aman jong hinge khoh lou pi chun thah lha ta ati in. Chapang nung chu akigot in, avon ho chu akigot, ka u Lun chapa hin avon ho akigot sah in kei hin kaja ada kit. Thoibi von got ngai lou pi chu jingkah le hung tou kit ta ding a na kiva chun chi ta kati. Ama chu tichun akiva kanaonu toh, kei nu toh kaga thah suh lhon le. Ka khosung u hi mi tam be ta na, pasal ho phep khat in duty ana bol uvin. Mi jam gam ta na ho ucha hoiya nache u ham ei ti. Mo chu Meitei langa gagi de ahi sa u keiho chu. Keini chun ahipoi kanao hi kaga thah suh lhon de kati le kathah lhon loi ta ei ti uvin kaga thah lhon. Kahung kile uva hi, kakho pasal ho hi mi jam gam ta na ho ipi nabol u ham ei ti uvin. Kakihong suhna di kihe thei talou. Ka u nu toh phone a kakihou leu Meitei langa chu nung gilhah di ham ei ti uvin kapan. Kate, ipi dinga em kigilhah ati. Kihong chu in ot di mong mong kinom lou. Chujouva hi, kakhoteu kitol tol phat kihong kavet le. Chapang neocha cha jong um, ka u nu jong nao vop ahi jeh a chun. Hepa ahilou le, boarding langa iche ngap diu ham kati le. Aman jong che thei chu le, le hung tan cheu te ati in. Ka u nu hin carpet khat toh chapang toh kipot ding Lamka a na a imut jong le, gamla a kium dinga tujan ta di chu ati in carpet khat toh blanket jong hi ase thim thim na, ni ham thum ham agong in chu chu kakipoh uva. Kahung potdoh leu. Boarding lang chu kajot got leu, kakho ho auto khat ahung in ama chun Saibung langa eihung thah uvin. Saibung a ka um u. Saibung a kona, Saibung a ka um uva hi kakho ho chapang boarding chapang ho jong hung kitol tol jing. Jan khang a hi kalup u le. Saibung a kona jam ding anti kit u. Chapang ho chu toh kinong nai lha jing, boarding chapang ho chu aneo a neo thei na, kum 3 kum 4 chapang ho jao chu. Ivet le lainat um thei dan dan chu a imut soh sasa kikai, akai tho uva ojon te a chu. Akijot doh Boljang lang kadel kit u. Boljang a kona keiho ajing a keiho chu Kotlen langa eihung thah doh uva haosapu chu. Kotlen a kona, Kotlen a ka um u, tarik 7 nei gei ha chu na Kotlen a ka um u. Kotlen a pat a kapa hi mi a BP nei toh na ngol leu ji. Boi cheh cheh ding gam tin a phat mi Kangchup langa homa in ho ahung kihal hal le. Nikhat hi kakho ahung kihal tan. Kakho ahung kihal a, ei jong chu i in nung kah ahitam kiti na. Lainat um dan in jong kisa chai pan pan. Kum khat ho bep lungmong a kicheng nalai kanu a jong. Ka u Hoichamkim nu le pa jong hin in akisah chai kum khat bep lungmong a cheng hon nalai hi chu in tha ai. Kotlen a ka umna uva hi kho akihal tai atiu chomkhat jouva. Nangho in lang akapui ati kit u le. Ilung chu akapui ati vanga chu i khomi khu in themkhat kah a um vanga chu na ilung lin chom lou. Ka kona Kotlen a kona ka pan. Chulanga Vokot phai langa ka Pu Thangminlun to ahin phone a, ipi titi ahin kipeisah ham ihung puidoh. Keiho Kotlen a kona Kotjim lang ka ho, haosapu gari ho, auto ho ahung thah uva. Kotjim a chu ka um u, Kotjim a kona chu Waphunggei kenga ka hung u. Cha ka hung u vang chu ka u nu hi ka phone Hoichamkim nu hi. He o, Vokot phai langa ka che tauve kati le. Maiphai langa eimin meh tha tha jeh uva chu na kicha val. Ahile, kei jong nei hung pui uvin ati, ahivanga chu kei chun, ipi ti nang kahung pui uva najinu chate ipi ti ding ham. Umin ima ti ponte nang bep bep chu na, ima ti ponte kati jing le ama chu akap kap jingin kachanga nei dalha pouve, nei lungset pouve atin ka u chon a chu phone a chu kakikah to jing un. Kon, Kotjim lang kajot. Waphong a kona, hung poh nau gari lampi jong chu tijat um dan nan chu. Khovah ahen lang le tehse ho chu na, mi phabep khat athimil jong um thei lampi set dan nan chu. Ka chu kahung uva Kotphai kahung lhun joh uva hi. Ka u hi phai langa mi kitha tha phat na ajiten jong Meitei hi vanga chu angai a angailut u. Chedoh in nang nahuh jou pouvinge ti thu jong na um lou ahi vanga chu ama chu. Ama aum um a aji acha gei a ahung boi kha di chu kicha val. Chujeh a chu hung jamdoh a. Kotlen langa kona hitia chu lam line kalah lele uva, Kotphai hung lhung hi. Kipa um e, ti chu hung jamdoh dan ahin, ajipa chu Meitei hi vang chu amani chu akingai a, kingailut ahin na. Amani kingailut dan chu mi ga het thei dingin, chomcha jong la ga sei. Ga kisei le Meitei te hi jingkah matah a thou a na. In jutna kisil a te agam tin bol te ahi uvin. Ahivang ka u nu hi ajipan jingkah jong thosah lou, asanga jong hou lou. An hon thema jong neh lou na, akimanchan a ajipan toh thei jouse atoh, asang kiti a jong ahou lou. Jong la ajipa jong khu ga kisei be le Christian jong ahi in na. Ngailutna jong anei jeh in. Aman, akisei le amani ading kei a sa la kihou insung pengam khat jong chu ajipa chu. Ei ngailut dan dan chu ka u nu khu masanga chu ajipa khun ana jol chu, ana jol a chu ana deilou na. Ana kiguh tho kit hi chu ajipa khun chu jeh a khu angailut dehset na ahom tho, ahom tho jing. Kipa um e, chu ajipan ajinu jat dang toh kicheng hi vang chu angailut dan ahi in. Chule, hiche naosen anu a, adammo a, ahilou le naosen anei a kona na. Ajipa ahilou le naosen apa chun ichan gei a an sasa am ahilou le adammo pet na ipi pi a an kithopi am na. Mi abang khat chu, gal hung hi le, jat dang le jat dang kicheng chu khat, eimi chu hung jam le ajipa Meitei, ajinu hin don talou na ahilou le langa, amaho ajamnau, aumnau phai a chu ji nei den loi ahilou le ajat jat tampi akijah in na. Ama chun, hiche naosen anu dammo a ahilou le naosen anei chunga chu ichan a chu gal a kona an sasa am na. Chu themkhat ga sei. Ka u hi anao anei masanga jong chu na, ajipa toh akihou jing in, tichun gal in akikah tutu jing ji hon in na, ajipa hin ahilou le lampi khat sem utin gamdang a jam taute na, inko va im khom thei phot phot leu ti ho gei ana sei hi ajipa hin. Asei le keiho chun ipi ti pao le ham nani pouvin tulai tah a na nang jong la chung gih hi na boi de he kati uva kana pho u hi. Ajipa hin nao anei a jong, nao vop ma akipa, akipa u hi ajite hi. Ajite jong ucha tam hilou u na chu jong le amang cha numei khat le pasal khat bou nei nalai hi jeh a chu. Chu jou va nao ahin nei a jong chu athanop dan dan chu video call a na naosen hi pung khat pung ni gei cheng avet vet jing u. Ka u toh jong hi sun jan a tah chu kihou hou jing u hin. Ahom tho dan dan chu sum le pai ho nao nei a jong sum le pai ahin kithopi uvin na, naosen ding, anu ding, ti ti ati uvin cha, anu ahung dammo kit le, Kholanga jong tulai chu, amaho jong khosunga ina um thei lou ahiuvin, na galjam mama ahiuvin. Akhonoi lang uva chu relief a um ahiuvin. Keiho jong galjam kahi kit leu sum lona di jong keiho dinga jong hahsa na, thinglhanga kium. Ama jong tia chun marup ajui ho ahilou le. Apa, anu apa te, anao te ho toh tia chu kihoutoh toh uva sum le pai ahin hol khom uva anu dammo a jong hin a, keiho sang sanga ama jong hin sum le pai ahin ha hol a. Aman ahin kijen ti di dan hi. Kipa um e. Chana chu ahin khohsah hin mi tampi hin i Meitei toh kicheng ahilou le, jat dang toh kicheng mu nom um poi ahilou le, mi tampi aphuna tampi um jeh in ibola ijat mi, ijat pi um a, ahoi apha tampi um a, ibola jat dang toh kicheng ham tia khu mi apha umna chu aseise ding um ji mong ahin na. Chia chu angailut dan, akhohsah dan chu iga het diuva kadei jeh a chu neokhat iga sei u hin. Chule, hiche naosen anu athi in, naosen hi lhakhat bit bou ahi nalai in apa phai langa um in ti ho thu chu min ahin het het na chu na. Mi tampi hin phone hin bol jiuvin naosen chu kei neipe tan, kei staff nurse kahin, kajipa toh kum 10 lang, kum 15 lang kicheng kahi tan ahivanga nao kanei poi, ahilou le. Tia service nei, service len tah tah sap, koi koi ham nong chun tampi kei nei kivahsah uvin kacha bang banga kasin ding kanei kagou hiche hiche kanei jin hiche chu kapeh ding ti ho asei jiuvin na. Kei chun video chu kala mai mai ahi bouvin, naosen chu keiya jong ahipoi, naosen inkote toh nakihou lou le, iti thei dem tia chu kana sei jin chule. Naosen chu thum jong leu hen napeh diu katahsan poi, ajeh chu a inkote jong um hin ahivanga inkote kisan jong, apeh lou nao angailut dan dan chu tol chu man le hila khat in apoh chai le khat in tia apoh akilha jing uvin napeh, eipe pouvin te tia chu kasei hin, hijongle, nangho a kona chu itobang response napeh nom ham kihelou ahin na. Mi tampi hin naosen nei kivahsah tan tia ahin thum um in hiche hi nanghon ipi ti nadonbut thei diu ham? Kei vang chun Meitei gal jeh in ka u in, ka u toh ti chun gal jeh in aji acha toh ama jong akikhen tan na. Akikhen vangin ajipa jong alungmonna dinga acha ni ahin dalhah peh in na. Chulanga a inkote keiho jong kakilhep nau ti ding ham na, kalungmonna diuvin hiche naosen hi eidalhah peh u ahin. Nga kisei le kapa, kanu le kapa deh deh khu mi minute 5 toh chapang hon apohdoh jong, di jong nom hon lou hi ahom tho hon dan dan khu. Chujeh a keiho vang naosen mi pehdoh ding kagel thei. Henge, chu mipi gahet dinga deium tah hi na chu na kahin doh ahin. Ale, tuchung gal a tia boina hahsatna thina manna toh hi, nangho seh hilou hin na. Midang jong aumin, aji in adalha ahilou le, anu apa adalha, chasen seh seh adalha jong umin na. Chu nangin neokhat naga seipeh nom, ahilou le, naga tilkhou, nang experience a kona naga tilkhou na nom ti dam na. Titi jongle, kei jong chan kapha uvin hiti tin ka ikhat uve ti khat chu neokhat, mi nang tu bang tu ho, ahilou le, nangho insung tu bang tu ho, naga tilkhou na nom, chomcha khat jongle la sei. Leiset a kileng nalai ahi in na, insunga ingailut tah khat in ihin dalhah kiti chu thunom ahipon, ga kisei le, aman eidalhah vang uva chu, a memory so ti ding ham na, khat jong ilunga jong um jing chu jongle, tia aji, anaosen anu in athisan hilou le, apa in athisan ti ho na. Naosen anu in athisan deh deh hi, hin sindoh ding kiti chu na, mi khat hin so ding kiti chu, aha ding hin. Tu lhani val bep kahung kisin hon vang aha dan ken jong kahe in na. Chujongle min jong eiseipeh jeh in naosen hitia mi nahin so ding chu aha ahi boi. Taona toh thu a na, napan louva ahile najo lou ding eiti jiuvin. Kei jong tahsa lam hihen lang lhagao lam hijongle mi jong kapha jou pon na. Ahivangin naosen dinga hin phat neisun in kataovin. Ka u in eidalha jongle, ama dingin anu um tahih jong nu neilou te dinga jong nu, pa neilou te dinga jong pa Pathen inei uvin na, ama a ikison uva. Eihon kagenthei val tai, kahahsa val tai iti vang uvin, ihet khah lou beh beh, imu khah lou beh beh mihem in jong, ahin thu ho hi ahin jah teng le eipuhnatpi uvin na min, eikithopi diu Pathen in ahin solpeh jing uvin, keini jong tuni chan geiyin kahet khah lou beh beh mihon jong eihin kithopi honin, ima jouse hi Pathen na ikingap lhah a, Pathen na ikingai leu, jolel ding imacha umpoi, lungneo pou te ti chu kasei nom. Kipa umin. Nang le na u chi naosen anu chu nangni relation jong chu hoi mama ding ahin na. Ama aum pehna, na kivop hon dan ahilou le, ama ahung um louva, achasen nangin nahin sin chu ichan a hah ham? Chu aneo khat gasei. Ka u hi, kana chennau naicha ahin na, ka kho u ama ji neina toh keiho kho hi naicha ahin. Chuteng le, achanu khat jong kei koma akoi in, kadai jeh in kaji nei ding tai, nachateu kasim ngap tapoi kati jeh le ka u hin, boi ji neina hi ne, kei chate beh a chilai a school ajo toh kasei ati jin, ei kakidai dai ji hon in. Ati chun, sun dung jong le hin ahung jin, loi le gol banga hin a kana kivop jing hon. Thil kadeisah kangaichat in jong le aman jong it le hel a eipeh na, kei nei kei gou jong it le hel a ama kapeh tia hi, loi le gol banga kakivop hon. Ahung dammo a jong chu naosen hi, ama noitui jong adammo ta chu hile noitui jong nei vah lou na. Naosen hi ahung dammo titi la pat na chu, gepi jing tu ahah va le idei banga jong kisasah thei lou ati jin. Ken ipi dinga em, jana suna kasasah bon hibang kalel jeh a nang toh naosen toh kisasah khom a, naosen jan le kagepi kit le kahung thoudoh ding kahung vah lele chu na, imutna manphat kanei lou ding katin, kei mi imut se kahi in na, tichun kasei jin hile. Asei sei phat na hin naosen hi ken, tola kagepi jin ka u nun, kei masanga pat naosen kadei in na, naosen kangai, chapang kangailu in, kalung akhoh akhoh ahi vanga, kalunghan te tum ho a kakhet kichai le, kavoh le aka leu kei jong kaka kit tia kho. Ikhat kahin ka u in naosen eidalhah khum hi. Kei gel dan in vang ka u hin tahsan na nei tah ahi, eidalhah khum hi tin kakigel. Kipa ume. Chi naosen anu in adalhah chunga tia video ahin kikah ma, athu umdan ho ipi po houlimna ho in bol chu mi tampi hin in puna uvin, iti tin dongkhom ute ahilou le, iti tin kithopi ute ti jong chu video in ahin kisei pon hijongle, neokhat ipi ti sei dam status a dinga, thucheng kaga sun a naosen lim kaga koi a, naosen anu apa chan chan hin naosen hiti hin tia neocha live screen a jong kin koi nan tin kakoi dan chu. Status a kahin tahdoh le mi tampi hin ipuna uvin, mi tampi hin ilungset uvin, Kuki chate mi tampi hin mun chom chom a kona, Singapore lang kahepoi ahilou le, Delhi lang, Bangalore lang ahilou le, Chennai lang, hoi lang lang, amun jouse vang chu kasei thei pon mi tampi hin ipuhnat uvin, ilainat uvin, kithopina neo neo, ijo kham kham, 10, 20, 100, 200 kahepoi tia hi, bolkhom ute tia hi, status a hi, kahin tahdoh a le, mi tampi hin, Lamka lang ahilou le, Saikul lang, Kangpokpi lang, Leimakhong lang, Moreh lang, Sugnu lang, hoi lang hijongle, amu chan, ahepha chan chun alungset in angailu in, tamtah tah hilou vangin, themkhat khat hi kahin dongkhom uva, kahin donkhom le le uva le, sum hi tam hih jongle themkhat hi kahin dongdoh uvin na. Chi chu nanghon kipah tah in neisanpeh lang chi, sum pehdohna inei masang uvin chi, naosen ngailutna jal a ahilou le, hiche naosen ahinkho man ding dan puhnatna jal a, hiche ahin naosen ahinkho khah ding anu, anoitui pe ding anu um talou jeh in hiche bongnoi chohna ding ahilou le Huggies chohna ding beh ga tohkhom ute tia, status a ahin kitahdoh le, puhnatna neitah a ahilou le ngailutna neitah a hung pang ho jouse chunga jong kipa thu kasei in hiche, naosen in akichen ji dinga hiche Huggies hi na, hiche khatvei ga, khat in lang ating le, hiche hi bongnoi hiche adon ji ding ahin. Ating le hiche ipi tiu ham ken jong kei ahin sehna ga man, asunga ipi ham powder ho them ahilou le sabon samthao ho them mai in chu hi khatvei. Chu hi athil a iga pe masa pen uve ti chu kaga sei hin tin ating le abana hi, paisa, sum a in se khom khom leu ipi mi dingin tampi hih jongle eiho boi laitah, genthei hahsat laitah a dinga, 1000 2000 jong chu manlu ahitan, mun chom, het khah lou lou ahilou le, hiche naosen kithopin dinga pan hin la ho jousen hiche, Tuni a sum chi 20,000 hi, 20,000 hi naosen inkote ipedoh tauve ti jong chu iga het cheh ding uva kahin sei hin, hiche iga lah peh uvin lang. Chi naosen a dinga tukhomna ahilou le ngailutna jal a kithopina hin pe ho jouse chunga avel a kipa thu kasei in, Pathen in phattheina boh cheh u hen lang, nangin jong na. Chi ahin tukhom hi khat le ni seh hilou ahin, chi a chu amin cheh uva hi kipha jou lou ahin, alhangpi a nangin jong nasei nom um le chi hin tukhom ho dinga na, sum hin tukhom le kipa thu nasei nom um a le neo khat gasei. Eihekha mi hihen lang, eihekha lou mi hijongle, gamchom a natong loi le gol ho hihen lang, koi hijongle hen chi naosen Hoichamkim pohnatna jal a, Sikkim a khai nahon nanei khamkham uva nahin kithopi nau chunga, nahon nathilpha bolna uva Pathen in ajat jan le phattheina naboh u hen lang, naho jouse chunga keinin jong kipa thu kahin sei. Kipa ume, hichan chu tunia video ibol nau hin tin chi kihoulim nauva deival jeh a isei khel ahilou le isei val jong um ding ahin, Pathen le nangho jousen nei ngaidam uvin lang chule Pathen le nangho dei a sei dinga kilom khan seidoh kha um a le ibonchauvin Pathen in phatthei eiboh peh tauhen.